Aswk khe yong khagwi tongpaikha. Naigadi, naigadi, bubar barmaya wngwi tongkha. Lamsogo norok jotono tei sini kwtal video. Tabuk khe chwng nogo thana bagwi paijak tini khe ama song nogo tongliya, tamo khe waisa bwkra bari thangsina. Iko papalung khe. Hingke ang khe paijak ta bini baba bo paijak mairok tei paijak hingke. Tabuk chwng thana bagwi gari naisingwi tongo. Tabuk khe chwng okholai sinai ko Pablo gari rok phaikha hingke ba. Ready wngwi paijak tabuk chwng okholai sinai, phone bo charge kwrwi ani. Current kwrwi, hopung current kwrwi. Di. Aya. Auto gari phai sobaikha tabuk khe thanglai sinai. Hade ba? Ang achuknai tabuk bisingo. Jolaibari ni simi khe bus kai thangnai ta. Tabuk khe chwng chini yangni Jolaibari bazar phai sobaikha. Eko naidi Pablo. Ani mwkhang rok se sipra para wngwi tongkha. Haino pura phat phat khe ready wngwi phaio. Chwng train bai thana hwnwi tongmani dok, tamoni hinmale train o borok bangnai hinwi thangliya ta. Bari, ha? Tei 6 mas hoise. Ho, selai. Bus naisinglai tongo chwng tabuk. Train bai thangliya, 8ta ni train thanani tongmani dok. Borok bangnai, aboni bagwi cherai bai kobai hinwi bus bai thangsinai ta. Na? Tabuk hwnkhe nogo phai sopai akoi, rest khlai akoi, diphuni mairok chai akoi paikha. Hwnkhe diphuni mai chapai akoi, swrapsa rest khlaikha, hwnkhe ang to nogo kwbangma tonglaikha. Koyek din hwnkhe nogo ani je khum kai tonmani twi rok lujakya wngwi belai yong khai tongbaikha norokno phunukmano. Eko naigadi pura kuphur kuphur khe yong khagwi tongbaikha. Naigadi, naigadi bubar barmaya wngwi tongkha. Eko bubar kaham khe barmaya wngwi tongkha ta. Eko. Hingke tabuk pura mono bo bithi rok rwna nangnai, bithi hingke to tabuk kwrwi, bithi paina nangnai. Tamo hwnai teibo khum kaijaknai tongo, ha rok change khlai se ma rwnai ang, ang nogo kwrwi wngwi twi rok bo lujakya, pura twi rok lujakya thwina nai tongbaikha. Eko musuk rok chawi se ha rok kwlai paijak, eko o aloe vera ni bo kunu musuk chao hai da, ama sao musuk chao hwnwi pura thwina nai tongbai sukha, nang phunukmano. Eko yang bo bebak tamo hwnna hoi tongpaikha, leta pata wng tongkha, yang jabra khagwi tongkha. Eko o jaga rokni bo tamo hwnai bebak hoi paijak, tamo hwnai twi rwjakya bwle pura ha rok dry wngwi tongpaikha. Tabuk hwnkhe twi rok lunai ang, tabuk twi luya kho, tabuk teisa kaina bagwi se ha kwtal swnamwi se kaina bagwi ready khlainai. Nobar sip sip phaimani yang. Eko omo hwnkhe naigidi sailap kwrwi dry wngte wngte pura tamo sanai thwina nai tongpaikha, thwiya hoi tongpaikha ta. Omono bo change khlai rwna nangnai ha rok, nobar aswk khe phaio. Ani mwkhang naigidi tamo jani thai rwkha teibo kolom mani bai. Hingke tini ang parani tam tam khum twi phaikha norok phunukmani eko. O jaga o podolika, kormo bai kwchak tongo ta, ani hingke pink colour rok tong bwla. Hingke mono hingke tamo hwn saimaya, mwkhwi hai mo. Hingke mo tamo khum saimaya omo bo. Mo hingke eko bubar kwchak khe baro mo. O lily da hwn, lily plant da hwn. Hingke mo bo chikon jat. Hingke mo hingke money plant da hwn. Omono kotor jat. Mo tansoi twi phaikha o jaga o bedek omo bo belai kotorma kotorma wngo. Hingke mono bo tamo hwn saimaya. Omono kaina bagwi tabuk pura ready khaina nangnai ang. Nobar aswk khe phaimani sip sip. Nogo bo mwkhwtwi rok phaiya ani bwsai bai Pablo khe borok khe thujak. Borok bwsa khe teibo samung khaimaya wngnai se. Hingke ani khum rok no ang dry wngwi thwina naimani onek bwkha kosto wngo. Khum aswk khe khum hwnkhe hamjak ang, aboni bagwi ang aswk hamjagwi kaimani se hingke ba dry wngwi se thwina nangpaikha, care khainai kwrwi hingke ba. Tabuk ang harok ready khlainai teisa kwtal khe kaina bagwi naitongdi. Khum kaina naitongma se ko Paplong bwsai rwkha, yang naiphuru baba. Paplong bwsai se paikha. Tei borok kai mansinai. Bini papa no sojagana. Tabuk hwnkhe horni mamui songnai ang, ang norokno khum kaimani rok phunugwi manliya, tamni hwnmale nokni samung pailiyani bagwi khum kaimani rok phunukliya, hwnkhe khum rok kaipai sokha, tini twi rok lusokha, khum rok kaipai akui manwi rok hukha, manwi rok huwi nok rok pharkha, nok rok pharwi ri rok thepkha, hwnkhe tabuk hwnkhe mai songnai horni mai hwnkhe kisa se songnai, mai diphuni mai bo tong bwla, hwnkhe tabuk mai buksa rwnai ang. Tabuk khe mai buksa ri paikha eko. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang moso soknai. Wak bahan mosdeng dengna bagwi ama wak bahan rwgwi tongo thapao. Hwnkhe tabuk bono mosdeng khlainai ta. Hwnkhe mosdeng khlaina hwnkhe to moso rok sokna nango. Aboni bagwi ta moso soknai ta ang sot sangwi tongo, sot sa tamo hwnai. Sate besta aro tongwi tongo moso sokna bagwi. Phatar naigina. Tabuk khe ko moso sogwi tongo thapao, hwnkhe yang hwnkhe ko karai se rwgwi tongo ama. Tamo hwnai karai se boksa rwjak ta wak bahan. Ko moso sogwi tongo ang khe. Hor kibo. Tabuk khe ko moso sogwi toi phaikha, hwnkhe tabuk khe ang moso dengnai ko. Eko tabuk khe wak bahan moso rok deng paikha, hwnkhe tabuk khe aa sena naio. Eko aa senai tabuk. Yang tok bo kese kese wngmani mwtai rajaknai mo khwna. Yang tok chopjak mo khe khwna rajaknai ta. Hwnkhe tabuk ang aa senai. Tabuk hwnkhe aa serwi tongo, eko. O aa no tini chwng chaya. Just fry khlai tongnai se mo. Ayo! Tongra tongo. Ama. Tamo hwnai ama song mas paila phuru chaliya hwn tin mon rok tonmani ta. Hwnkhe diphuru bo ordek chakha. Hwnkhe tei diphuru ordek chakha hwnkhe tei chaita tongnai hwnkhe tabuk serwi ta. Sogwi tonmani. Ekdom fry khlainai kwchak kwchak khe. Tabuk khe mamui song paiyakhwi mai chana bai achukjak. Tini onek lengkha lama hakchalni phaimani gari kamani tei oroni phaibo kisa kam rok khaina bwla hwnkhe. Muktwi bo phaikha hwnkhe mai chanani bai achukjak tabuk. Eko omo hwnkhe tok bahan bajar ani bwsai twi phaimani. Hwnkhe omo khe wak bahan bwtwi rwmani. Amo bono khe tongliya. Ta rwdi hwnkhe ano. Wak bahan kwrwi khe chini nogo baksa chabaijak. Mosdeng khe ang khairokbaikha. Hwnkhe bwtwi khe chwng chalaisinai, borok bwkhang chalaisijak. Hwnkhe chwng tok bahan bai chwng ta borok wak bahan chakhe hwnkhe. Hwnkhe tak mairok chaina gana. Hwnkhe ang tinini video khe o jaga no mwthak sinai, pura tini onek lengsuka. Norok ani video no naithok jak, oroni kisa, oroni kisa se wngjak sio tini. Nogo phai phuru bo kaham se phunugwi manliya. Hwnkhe so tinini video o jaga mwthak sinai, hwnkhe norok tisa next vlog manai.